Peujuangan Aceh Merdeka 1976, Wali Hasan Tiro nyoe suci geupeugöt. Suci geupeugöt. Geujak mita murid dan peungikut-peungikut prang nyang ikhlas, nyang tulus keu bansa Aceh. Kon peureute-peureute lempak nyang seumeuseuet, jak kheun-kheun peungkhianat keu bansa kon. 1989, nyoe ka reuloh peujuangan Aceh Merdeka na teuhah dua boh MP GAM. MP GAM nyoe na kheueh, dalam MP GAM nyoe na salah sidroe rakan Wali nyang cocok geudiskusi untuk geupeubibeue bansa dan untuk geupeugöt peujuangan. Teutapi deungon teukait na keuluwarga sidroe dua droe, seuhingga reuloh nyoe. Teutapi ureuëng nyoe kareuna ureuëng beutôi kon ureuëng zalem, ureuëng memang ikhlas geuh geusaba. Geusaba. Teutap gobnyan geucok di oposisi bak keudua. Seukalipun MP, teutapi gobnyan teutap teujuang keu Aceh Merdeka, hana geuganggu sapeue. Ka. 1999, nyoe Aceh Merdeka bak narit droe geuh Wali geupeuteubiet peujuangan Aceh ka reuloh. Hana lé, ka reuloh peujuangan Aceh Merdeka. Ho ka limpab-limpab nyan nyang peureuloh nyan. Ka. Thon 2002, soe timbak Abdullah Syafi'i, nyan na kheueh buet nyang peureuloh Aceh Merdeka. Ka. Meurumpok jeda keumanusiaan jipeugöt. Thon 2004, buleuen 9, inan jitimbak Teungku Ishak Daud, nyan soe peutanggong jaweueb? Lôn ulang u likot bak 2002, masa sidroe panglima teutinggi bisa jitimbak lé kopral, na jitamong lakée? Jadi uroe nyoe na ié kréh nyang suci ho jak watée nyan. Pakon hana jiteuntang? Bék uroe nyoe watée bansa uroe nyoe ka geujeuet peuleueh lapah, ka nom lom lam peurdamaian nyoe, jineujak peugah nyang kon-kon, jijak pamai keudeh aneuk bajeueng mandum nyan, nyang peureulée-peureulée nak poh bansa. Kon meunan ureuëng peubibeue bansa, ureuëng peubibeue bansa na iéleumé, na adab, na sopan santôn. Geumumat bak la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kon geumumat bak pak ma, bak ôk ma geuh, nyan aneuk bajeueng nyang peugöt nyan. Nyan kon ureuëng peugöt Aceh Merdeka. Na muphom? Uroe nyoe ka damé 2005, lheueh meuninggai Ishak Daud, ka na peujanjian, nyoe kheueh jikudeta inan. Jikudeta Aceh Merdeka, ho limpak-limpak lam beutôi peugöt peujuangan, tapukoe ma geuh. Ho kah nyoe, 19 thon uroe nyoe keuneuk peubibeue bansa lewat media uroe nyoe. Ka na meuhujah-hujah, ka jak pak ma keudeh mandum. Sang-sang Aceh nyoe atra ma kah haram jadah ié kréh keuh. Aceh nyoe atra bansa Aceh, nyang jeuet peubuet Aceh nyoe ureuëng nyang ikhlas, ureuëng nyang tulus, ureuëng nyang suci keu peujuangan. Meunyoe beh-beh, meunyoe biek-biek Yahudi nyan hana peue jak peubuet na. Nyan mandum peureulée keukuasaan.